siec nyungc sienx zorpc nyei fai sienx dorngc nyei. Ih hnoi benx da'yietv ginc orqc, Yesu zoux Ziouv mv zeiz zoux bou. Maaih mienh camv nyei orqc, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh mbuo sienx Yesu daaih, mbuo mv zieqv duqv gorngv Ziouv joux waac nyei eix leiz. Mbuo heuc ninh gorngv zoux Ziouv nyei, mbuo daux gaux mbuo gorngv Ziouv nyei, mbuo baaux nzung mbuo gorngv Ziouv nyei, mv baac mbuo mv zeiz ziangh mbuo nyei maengc zoux mbuo nyei sic biux mengh bun cing gorngv Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Lugaa Sou 6 zaang 46 mingh taux 49 yiemc. Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah! Ziouv, yaac maiv ei jienv yie mbuox nyei waac zoux? Naaiv Yesu gorngv nyei waac orqc. Haaix dauh daaih lorz yie, haiz yie nyei waac yaac ei jienv zoux, yie oix bun meih mbuo hiuv duqv wuov dauh hnangv haaix nor. Ninh se hnangv laanh mienh gomv biauv wetv duqv ndo, bangc la'bieiv-baengh gu'nguaaic ceix jiez, wuom yiemx wuom guaatv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc ceix duqv wuonv. Mv baac haaix dauh haiz yie nyei waac yaac maiv muangx, maiv ei jienv zoux nor, se hnangv laanh mienh gomv biauv yiem ndau yaac maiv maaih gorn-ndoqv, wuom yiemx wuom guaatv, biauv ziouc lomh-lomh nyei mbaang waaic nzengc mi'aqv. Yesu gorngv orqc. Liuz yiem 1 Bide Sou 3 zaang 15 yiemc, yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih Giduc, bun ninh zoux Ziouv. Oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx hnyouv haih porv mengh bun dauh dauh oix hiuv nyei mienh. Meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaiv nor maaih lamh hnamv? Meih mbuo ziouc maaih waac dau, mv baac oix zuqc longc suonc hnyouv dorh leiz nyei dau. Lomaa Sou 14 zaang 9 yiemc, 8 yiemc taux 9 yiemc, mbuo ziangh se weic Ziouv ziangh, daic se weic Ziouv daic. Hnangv naaic, maiv gunv mbuo ndaangh fai daic, mbuo benx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv Giduc daic mingh aengx nangh daaih, weic oix zoux ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh nyei Ziouv. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 11 yiemc, dauh dauh oix nyiemc Yesu Giduc zoux Ziouv, ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo heuc meih zoux Ziouv, Ziouv, Ziouv. Mv baac Zaangc Diex, hnangv meih ganh naaic taux nor, yie mbuo gengh haiz liuz Ziouv nyei waac, yie mbuo gengh muangx Ziouv nyei waac, gengh ei Ziouv nyei waac nyei fai? Se gorngv yie mbuo mv mbuoqc meih nyei waac, yie mbuo mv muangx meih nyei waac, yie mbuo mv mbuoqc meih, yie mbuo fungc haih heuc meih zoux Ziouv? Maaih camv nyei Zaangc Diex, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Yie mbuo zoux sic bun meih, yie mbuo hnangv zunc meih zoux yie mbuo nyei bou. Yie mbuo mbuox meih zoux naaiv zoux wuov hnangv, tengx naaiv tengx wuov hnangv, mv baac yie mbuo mv zieqv duqv meih se dongh haaix dauh. Yie mbuo nyei maengc mv mbuoqc meih. Yie mbuo nyei maengc yie mbuo mv muangx meih nyei waac, mv ei meih nyei waac, mv za'gengh zien-zien maaih meih zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh haih zaah yie mbuo ganh nyei maengc, bun yie mbuo haih kauv yie mbuo ganh nyei maengc, zaah yie mbuo nyei hnyouv. Tov Singx Lingh longc Ziouv nyei waac Ging-Sou hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux yie mbuo mbungv fim mbungv daux, nzopv taux ndo jiex nyei dorngx, nzopv taux yie mbuo nyei hnyouv, nzopv taux yie mbuo nyei fim, Zaangc Diex. Bun yie mbuo mangc gaax yie mbuo gengh zien-zien maaih Yesu Giduc zoux Ziouv. Yie mbuo ziangh, yie mbuo zoux gengh mbuoqc meih zoux yie mbuo Ziouv nyei fai? Weic naaiv Zaangc Diex, yie daux gaux tov meih yaac weic meih nyei mbuox, dengv meih nyei mbuox, yie mbuo baamh mienh zuiz-mienh mv zic duqv mv puix duqv, mv baac weic Yesu Giduc, Zaangc Diex, weic ninh nyei mbuox, dengv ninh nyei mbuox yie mbuo tov hnangv. Yie nor daux gaux yiem Yesu nyei mbuox. Aamen. Sienx zorpc fai gorngv sienx zorpc fai sienx dorngc taux Yesu zoux Ziouv, naaiv da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux orqc. Ninh mv zeiz zoux bou bun sienx Yesu nyei mienh zunc fai gorngv heuc tengx naaiv tengx wuov, heuc Tin-Hungh tengx mbuo zoux naaiv zoux wuov. Naaiv yietc nyungc naaic mbuo sienx dorngc, mbuo Iu-Mienh zinh ndaangc orqc, mbuo zaangc zienh fai gorngv mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc, mbuo mv zeiz zien-zien nyei zaangc mienv orqc. Camv nyei naaic mbuo zunc mienv. Sorng mbuo zoux dorngc orqc, mbuo pienx bun mienv. Mbuo oix mienv tengx nor, mbuo gorngv heuc mienv zunc mienv zoux naaiv zoux wuov, heuc mienv tengx naaiv tengx wuov, sorng meih tengx naaiv tengx wuov, yie jauv naaiv jauv wuov, hnangv nor zoux. Wuov zanc ninh mbuo mv daaih gorngv ninh mbuo zoux dorngc, ninh mbuo mv goiv yienc hnangv, mv baac ninh mbuo gorngv naaic mienv muoqv ninh mbuo fai gorngv mienv nduov ninh mbuo fai. Liuz gorngv ninh mbuo ganh ginv dorngc orqc, ninh mbuo ginv dorngc liuz ninh mbuo buangh zuqc ninh mbuo ganh ndaam-dorng taux ninh mbuo ginv nyei sic. Ninh gorngv naaic mienv zeix ninh mbuo. Ninh mbuo aengx pienx bun mienv fih hnangv nyei. Wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh nor. Liuz ninh gorngv ninh mbuo nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Maaih mienh sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo nzuih naaic, ninh mbuo nyiemc gorngv ninh mbuo sienx hnangv, mv baac ninh mbuo mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Mbuo gengh zien-zien haih sienx Yesu mv baac mv mbuoqc ninh, mv muangx ninh nyei fai? Duqv Yesu njoux nyei mienh naaic, mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv maengc nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv nyei mienh. Maaih mienh gorngv oc, yie sienx Yesu oc. Maaih deix ninh mbuo gorngv, mv daan ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu hnangv. Maaih mienh, maaih deix sienx zorpc, maaih deix ninh mbuo sienx dorngc, dorh Yesu daaih zoux ninh mbuo nyei bou zunc. Mbuo buatc taux camv nyei, heuc Yesu mv daan gorngv tengx naaiv tengx wuov, camv nyei nzengc-nzengc mbuo daux gaux fai mbuo mingh ndau buangh zuqc mienh fai oc, mbuo gorngv taux hnangv nor. Se gorngv mbuo muangx camv nyei, se gorngv mbuo muangx taux daux gaux fai nor, mbuo hiuv duqv cing nyei. Se gorngv mbuo tov naaic Ziouv fai mbuo tov naaic, mbuo gorngv naaic ninh, haaix jangx ninh zoux mbuo nyei bou nor. Yesu za'gengh zoux ninh mbuo Ziouv fai dorh Yesu daaih zunc ninh mbuo zoux, fai ninh mbuo gorngv daaih bun Yesu a'hneiv, fai ninh mbuo gorngv daaih bun mienh haiz nyei mienh a'hneiv. Naaiv mbuo mangc taux hnangv nor hiuv nyei. Kuv fienx oc, kuv fienx naaic biux mengh oc, mbuo buatc taux kuv fienx naaic biux mengh taux zuiz-mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc ninh mbuo zuiz, nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, nzuonx daaih mbuoqc Tin-Hungh, nzuonx daaih zaangc Yesu, doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih wuov dauh Ziouv. Sienx Yesu mienh naaic ninh hnangv nor oc. Se gorngv zuiz-mienh mv goiv hnyouv guangc zuiz, fungc haih gorngv gorngv ninh mbuo sienx Ziouv? Naaiv hnangv nor nyei. Se gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv ninh mbuo sienx Yesu? Se gorngv ninh mbuo mv mbuoqc Yesu naaic, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv oc? Weic zuqc Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo mengh nyei naaiv Ging-Sou naaiv gorngv mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux ninh. Mv daan hnangv, zuiz-mienh naaic ninh mbuo mv haih dongh dangh oc, zoux jienv zuiz mingh liuz gorngv ninh mbuo sienx cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh mv baac gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic mv haih nyei, naaic doix-dekc taux Ging-Sou aac. Corc mbuo doqc taux da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang mbuo buatc mengh nyei, zuiz-mienh naaic ninh mbuo mv haih dongh dangh gorngv ninh mbuo sienx Ziouv mv baac mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo mv haih gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh mv baac ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, doix-dekc taux Yesu gorngv nyei waac naaic mv haih nyei. Zien naaic mv haih hnangv nor oc. Mienh zoux nyei lorqc, mv baac zien sienx Yesu mienh naaic mv haih hnangv nor. Ninh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh hnangv nor. Zien sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv maengc nyei mienh. Hnangv naaic, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yiem mbuo ganh nyei maengc naaic mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Fai mbuo nyei nzuih gorngv sienx mv baac mbuo mv mbuoqc Yesu dorh mbuo daaux nzuonx mbuo zunc Yesu hnangv? Weic naaiv mbuo buatc maaih deix mienh ziex laaic lauh mingh lorz Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo yaac buangh zuqc sic nor, ninh mbuo gorngv, Ov, tov mienh daaih tengx ninh mbuo fai? Fai gorngv ninh mbuo mingh lorz Yesu aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo zaangc hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nor oc. Zinh ndaangc ninh mbuo sienx zienh, ninh mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo mv guen taux ih dangh ninh mbuo mienv nyei jauv. Ninh mbuo butv baengc, ninh mbuo buangh zuqc sic nor, wuov zanc ninh mbuo mingh lorz oix zoux sic bun ninh mbuo nyei zienh a'hneiv aqv. Ninh mbuo sienx gorngv zoux sic bun ninh mbuo zienh a'hneiv nor, daaih ninh mbuo mv butv baengc fai mv buangh zuqc sic, weic zuqc ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo buangh zuqc sic naaic, ninh mbuo zienh zoux bun ninh mbuo maaih sic. Naaiv ninh mbuo oix zoux bun ninh mbuo zienh a'hneiv nor, daaih ninh mbuo zienh mv hoic ninh mbuo. Naaiv ih zanc ninh mbuo sienx Yesu dauh, ninh mbuo mv baac hnangv nor, ziex laaic lauh mv lorz Tin-Hungh. Mv baac zorqv ninh mbuo yietv maaih mv dien sic nor, ninh mbuo gorngv lorz Tin-Hungh, naaic mv zeiz zaangc Ging-Sou dauh Tin-Hungh oc. Naaic mbuo buatc weic naaiv daaih gorngv sienx dorngc sienx zorpc naaic, da'yietv jiex nyungc naaic Yesu zoux Ziouv. Sienx zorpc sienx dorngc se hnangv naaiv oc. Maaih mienh la'guaih nzuih nyiemc. Maaih mienh la'guaih nzuih nyiemc mv baac hnyouv naaic mv sienx Yesu. Mv sienx Yesu zoux ziangx nyei gong, mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv maengc. Sienx dorngc sienx zorpc naaic hnangv nor, ninh mbuo la'guaih longc nzuih nyiemc jiex. Ninh mbuo mv hiuv duqv mv baac ninh mbuo guaih nyiemc Yesu. Hnangv ninh mbuo sienx Yesu nor, mbuo gan jienv gorngv deix waac nor, maaih mienh guaih dorh jienv ninh mbuo gorngv deix waac, nzamc deix waac liuz, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo nzamc nyei haaix nyungc. Ninh mbuo mv bun Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mv mbuoqc Yesu nyei waac. Nzamc liuz hnangv ninh mbuo aengx nzuonx mingh zoux loz hnangv zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh sienx Yesu nor mi'aqv. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei nor. Naaic mbuo buatc lorqc, sienx zorpc sienx dorngc da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux naaic hnangv nor, mv maaih Yesu gunv ninh mbuo nyei maengc. Yesu ganh gorngv oc, Yie nyei ba'gi yungh, Yesu gorngv oc, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex, yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yesu gorngv oc, sienx ninh nyei mienh hnangv ninh ba'gi yungh nor, dongh deix mienh aeqv, muangx ninh nyei qiex. Muangx ninh qiex mienh yaac hiuv duqv oc. Mv daan gorngv Yesu hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo hiuv duqv Yesu, ninh mbuo yaac gan jienv Yesu mingh. Maaih leiz gorngv Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv hnangv ba'gi yungh gan jienv ba'gi yungh ziouv nor. Sienx Yesu mienh hnangv nor, zien sienx Yesu mienh hnangv, ninh bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Sienx Yesu mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz yaac maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Zien sienx Yesu mienh aeqv, mv haih gorngv sienx Yesu cuotv Yesu, sienx Yesu cuotv Yesu, mv haih oc. So Yesu njoux mbuo naaic, ninh njoux mbuo daaih, zien Njoux Ziouv njoux mbuo naaic, mbuo mv haih cuotv Tin-Hungh. Maaih qangx oc, mbuo haih zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo haih leih go Tin-Hungh, mv baac Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv, bun mbuo aengx goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Zien sienx Yesu mienh hnangv nor oc. Weic zuqc Yesu ganh gorngv mengh nyei hnangv nor. Corc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo hiuv duqv ninh, mbuo gan ninh mingh, mv daan hnangv, mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, mbuo mv zuqc daic. Maaih deix oc, corc Yesu daaih da'nyeic nzunc, sin mv zuqc daic. Maaih deix sin zuqc daic, lingh wuonh yietc liuz mv zuqc daic, duqv caux Ziouv yiem. Ninh mbuo oc, mbuo buatc taux oc, mv daan hnangv oc, ninh mbuo yiem Tin-Hungh nyei buoz maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Mv maaih mienv, mv maaih mienh, mv maaih haaix nyungc. Zien dorh Tin-Hungh njoux nyei mienh hnangv nor. Mbuo leih go Tin-Hungh nor, mbuo mv benx yiem gorx hnangv Ndaawitv Hungh Diex nor oc. Se gorngv mbuo zien sienx Yesu mienh, mbuo mingh leih go Tin-Hungh, mbuo baamz zuiz zoux zuiz nor, mbuo mv maaih orn-lorqc, njoux en nyei orn-lorqc. Mv baac mbuo mv haih ndortv njoux en. Mv baac mbuo mv maaih njoux en nyei orn-lorqc. Weic naaic Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv, Tov Ziouv aengx bun yie duqv njoux en nyei orn-lorqc. Mv zeiz gorngv aengx njoux nzunc yie oc. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor. Mbuo buatc taux Yesu nyei mienh fai gorngv ninh nyei ba'gi yungh naaic, oix zuqc muangx ninh nyei waac, oix zuqc gan ninh mingh, oix zuqc mbuoqc ninh. Mbuo gorngv heuc Yesu zoux Ziouv naaic dongh naaic aqv oc. Se gorngv mbuo heuc Yesu zoux Ziouv dongh naaic, zoux Yesu sai-gorx fai gorngv benx siang-yungz jiex daaih mienh, mv daan gorngv zieqv duqv gorngv yaac zipv Yesu zoux Ziouv, sienx Ziouv nyei mienh maaih hnyouv oix ei Ziouv nyei waac. Naaiv hnangv nor oc. Mbuo hiuv duqv mbuo Singx Lingh njiec dingc naaic hnangv nor, mbuo gengh maaih hnyouv oix ei Tin-Hungh nyei waac nyei, maaih hnyouv oix mbuoqc Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh buatc mbuo oc, yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeqc maengc, yiem dongh hmuangx nyei dorngx, mv maaih haaix dauh buatc mbuo zoux nyei sic. Mv baac yiem mbuo hnyouv, mbuo maaih hnyouv oix taaih Tin-Hungh, oix mbuoqc Tin-Hungh, oix ei Tin-Hungh nyei waac, gamh nziex Tin-Hungh. Naaiv yietc nyungc mbiuv bun mbuo hiuv duqv cing gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh. Yesu ganh gorngv naaiv mengh nyei oc. Yesu mv daan hnangv naaiv gorngv, Yesu ninh gorngv, Bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc, wuov dauh gaengh se hepc nyei jauv. Jauv yaac aqc duqv yangh lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 14 yiemc, Bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov diuh gaengh naaic gengh hepc nyei. Maaih leiz gorngv mv zeiz mienh camv nyei mienh oix ei, oix mbuoqc, oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Mienh camv nyei mienh mv oix. Naaiv se doix-dekc taux ih jaax mienh gorngv taux ninh mbuo sienx Yesu oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo longc nzuih nyiemc liuz, fai gorngv ninh mbuo gan jienv mienh gorngv liuz naaiv deix waac, ninh mbuo nyiemc Tin-Hungh mi'aqv, ninh mbuo sienx Yesu aqv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Liuz mv baac ninh mbuo daaih nzuonx mingh zoux dongh hnangv a'hnoi ninh mbuo zoux nyei sic nor, mv maaih nyungc yienc. Mbuo mangc ninh mbuo maengc nor mv goiv yienc, mv hnangv Yesu gorngv nor. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh gorngv mbuo nyiemc nor, haaix dauh haih gorngv ninh mbuo nyiemc nyei? Gorngv nyiemc naaic mv jienv taux naaic oc. Kungx nyiemc heuc se mv gaux nyei. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mbuo kungx nyiemc naaic mv gaux, mbuo zuqc ei jienv zoux benx mbiuv. Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix mv zeiz dauh dauh duqv bieqc. Hnangv nor mbuo gorngv heuc Yesu zoux Ziouv nor, mbuo gorngv, Ov, yie gan jienv gorngv liuz naaiv deix waac loh. Corc mbuo muangx taux oc, mbuo doqc taux Gong-Zoh sou, mbuo buatc oc, maaih dauh mienh zoux faatv nyei mienh, heuc Simon, zoux faatv nyei mienh. Ninh gorngv ninh nyiemc Yesu, ninh gorngv ninh ziouc wuom maiv leiz, ninh zuqc mietc. Mbuo buatc taux mengh nyei, kungx nyiemc kungx heuc naaic mv gaux. Zien sienx Yesu nyei mienh naaic zuqc mbuoqc Yesu zoux Ziouv, yaac maaih mbiuv caux zorng-zengx taux sienx fim nyei jauv. Naaiv hnangv nor oc. Mbuo mangc Ging-Sou naaic, yietc nyungc mbiuv se muangx Ziouv nyei waac. Se gorngv mv mbuoqc, mv ei, mv muangx Ziouv nyei waac, fungc haih heuc ninh zoux Ziouv? Mbuo mv haih heuc Yesu zoux Ziouv oc, se gorngv mbuo mv mbuoqc ninh, mv muangx ninh, mv ei ninh nyei waac. Ninh hnangv naaiv heuc ninh zoux Ziouv. Ziouv joux waac yiem mbuo Iu-Mienh nyei fingx oc. Maaih leiz gorngv, se gorngv meih zoux Ziouv nor, yie zoux meih bou, meih gorngv haaix nyungc yie ei nzengc meih. Yie muangx meih, yie muangx meih nyei za'eix, yie hiuv duqv meih nyei za'eix longx bun yie nyei, yie ei jienv meih zoux. Se gorngv haaix laanh mienh oc, mv mbuoqc mv muangx Ziouv nyei waac, se doix-dekc taux sienx Yesu mienh nyei siang-maengc. Weic zuqc se gorngv mbuo doqc da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 yiemc, caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh loz nyei jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei. Se gorngv mbuo doqc Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 22 mingh taux 23, Yaagorpc Sou da'2 zaang 14 mingh taux 26 oc, mbuo buatc nyei oc, goiv yienc nyei maengc naaic benx mbuoqc Tin-Hungh nyei maengc, muangx Tin-Hungh nyei maengc nyei. Se gorngv meih hiuv duqv meih siang-yungz jiex daaih, meih sienx Yesu nyei mienh aqv, loz nyei jiex nzengc, meih benx siang-zeix daaih nyei. Meih mv haih sienx liuz Tin-Hungh daaih baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou naaic ninh doix-dekc taux naaic oc. Hnangv mbuo gengh zuqc mangc gaax, mbuo gengh sienx Yesu fai Yesu gengh zoux mbuo nyei Ziouv fai. Maaih mienh gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv, ninh mbuo zungv hnangv naaiv heuc Tin-Hungh nyei. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo oc. M'deix naaic mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv mienh, kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo ziangh mbuo nyei maengc benx mbiuv gorngv mbuo sienx Yesu fai mv sienx, mv zeiz gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc fai mbuo gorngv. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu oc, zeiz mienh dorh jienv mbuo sienx liuz nor, mbuo gengh sienx Yesu nor, mangc gaax mbuo ziangh mbuo nyei maengc ei nyei fai. Weic naaiv Yesu gorngv, mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox mienh. Oc, mbuox mienh, ninh mbuo sienx Yesu liuz tengx ninh mbuo ziangx wuom nyei leiz, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh mbuox tengx ninh mbuo ziangx wuom leiz liuz, njaaux ninh mbuo ei nzengc. Matv^tai Sou 28 zaang hnangv, njaaux ninh mbuo ei nzengc Tin-Hungh nyei eix. Ei wuov joux waac oc, bun mbuo mangc taux naaic benx fangx hnangv nor nyei. Zien sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo jangx jienv oc, hnangv yie gorngv nor, jangx jienv oc, mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en oc, mv zeiz gorngv weic mbuo zic duqv duqv. E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc da'9 yiemc gorngv jienv mengh nyei oc, duqv njoux nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic. Tin-Hungh njoux mbuo daaih zoux kuv sic. Mbuo mv zeiz zoux kuv sic duqv njoux. Duqv njoux mienh zoux kuv sic mbiuv gorngv mbuo duqv njoux nyei mienh. Weic naaiv oc, mbuo mv haih duqv njoux liuz corc zoux daaih gauh waaic jiex dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv haih oc. Naaic doix-dekc taux duqv njoux nyei mienh nyei aqv. Ei Ging-Sou gorngv naaic, mv gunv gorngv mbuo gorngv Ziouv, Ziouv oc, ninh gorngv, Ziouv, Ziouv, mv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh guoqv, weic zuqc mbuo ganh nyiemc, mbuo nzuih nyiemc hnangv. Mbuo nyei maengc mbuo gengh mv ei, mbuo mv mbuoqc ninh zoux Ziouv. Sorng mbuo mbuoqc ninh zoux Ziouv nor, mbuo muangx ninh waac. Duqv njoux nyei mienh naaic, zuqc zoux kuv sic. Zien-zien duqv Yesu njoux nyei mienh naaic, benx maaih siang-hnyouv, siang-maengc, goiv yienc nyei maengc nyei mienh. Oc, hnangv nor nyei, mv haih baamz jienv zuiz mingh, mv a'hneiv zuiz, mv haih a'hneiv zuiz oc. Daaux nzuonx ninh mbuo a'hneiv zien leiz. Mbuo zaah taux mbuo ganh maengc nor, mbuo mangc Ging-Sou mbuo hiuv duqv oc. Hnangv nor doix-dekc taux camv nyei mbuo Iu-Mienh sienx Yesu nyei. Mv gunv gorngv mbuo weic mienv zeix mbuo daaih mbuo sienx fai, mv gunv gorngv mbuo mv oix sipv mienv daaih sienx fai oc, naaic mv zeiz mouz deic bun mbuo sienx Tin-Hungh. Mouz deic naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv oc, mv sienx Yesu mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Sienx Yesu mbuo duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Nor mbuo sienx Yesu nor, ninh yaac zuqc zoux mbuo Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih gorngv, yie goiv gorngv ninh zoux Ziouv, heuc ninh zoux Ziouv nyei, mv baac mv bun ninh gunv nyei maengc. Naaic mv haih oc. Weic naaiv oc, mbuo buatc maaih mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh. Yesu gorngv, haaix dauh zoux nyei sai-gorx siev jienv ganh, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax gan jienv nyei mingh, maaih mienh camv nyei biaux. Yesu gorngv, haaix dauh zoux nyei sai-gorx oc, oix zuqc nyanc nyei orv, hopv nyei nziaamv, oix zuqc siev maengc oc, gan jienv Tin-Hungh, oix zuqc sienx Yesu Giduc zoux nyei gong. Maaih mienh camv nyei biaux nzengc, zengc ninh gong-zoh mbuo hnangv. Weic naaiv mbuo hoqc taux da'yietv jiex nyungc jienv nyei oc. Yesu Giduc zoux Ziouv fai gorngv zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Heuc ninh zoux Ziouv nyei mienh, maaih eix leiz gorngv mbuoqc ninh nyei mienh. Ziouv naaic hnangv nor, mbuo mv haih gorngv Ziouv aac, Ziouv, mbuo heuc ninh zoux Ziouv oc, mv baac mbuo mv mbuoqc ninh, mv zieqv duqv ninh, mv muangx ninh nyei waac. Heuc ninh zoux Ziouv nyei mienh naaic, mbuo zuqc mbuoqc ninh, oix zuqc zieqv duqv ninh, oix zuqc muangx ninh nyei waac. Muangx ninh nyei waac nyei mienh tengx ninh zoux zorng-zengx nyei mienh. Naaic hnangv nor, mv baac heuc Yesu zoux Ziouv mv baac mv ei jienv Yesu zoux naaic, gengh mv doix-diuc Ging-Sou. Maaih mienh gorngv oc, yie sienx Yesu daaih lauh aqv. Yie duqv zipv Yesu zoux nyei Ziouv. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc, duqv gan jienv ninh, duqv ziemx liuz wuom, yie yaac duqv nyiemc ninh mi'aqv. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv. Zien nor, naaic nyei waac taux dauh mienh naaic, mbuo buangh zuqc mienh mbuo gorngv, yie sienx Yesu mienh, ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac zien naaic nyei waac bun taux ninh mbuo naaic nor hnangv nor, Yesu zoux Ziouv gunv meih nyei maengc nyei fai? Naaiv zien nyei waac mv zeiz naaic gaax meih sienx Yesu nyei fai? Mienv zungv sienx Yesu nyei. Mbuo doqc Ging-Sou oc, mienv sienx gorngv maaih Yesu nyei sin zinx jienv yiem. Mienv nyei hungh hnangv nor oc. Weic zuqc mienv nyei hungh hiuv duqv gorngv maaih hnoi ninh zuqc ndortv deic nyuoqc. Hnangv nor nor mbuo mv zeiz naaic gaax mienh mbuo sienx Yesu nyei. Mv baac mbuo naaic gaax ninh mbuo, Yesu zoux Ziouv gunv meih maengc nyei fai? Fai kungx gorngv meih sienx Yesu, zoux Yesu sai-gorx hnangv, mv baac mv maaih yietc nyungc yienc yiem meih maengc. Se gorngv meih mv mbuoqc Yesu gunv, mv muangx Yesu nyei waac, mv muangx Ging-Sou nyei waac, mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, meih fungc haih heuc ninh zoux Ziouv gunv meih nyei maengc? Meih hnangv naaiv mbuoqc ninh, hnangv naaiv ei ninh, hnangv naaiv muangx ninh, se gorngv meih mv hiuv duqv ninh naaic. Weic naaiv ih jaax hnoi oc, mbuo mv haih doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo zuqc muangx dorh mienh doqc nyei Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc. Haih doqc nyei mienh, mbuo gengh zuqc hnoi-hnoi doqc Ging-Sou nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih ziex ziepc nyungc qangx muangx doz. Yie gorngv mbuox mbuo, a'hnoi yie gaatv miev fai yie mingh hiaapv miev a'hnoi oc, buo norm ziangh hoc, yie muangx nzengc i buonv sou Ging-Sou aqv. Weic zuqc meih japv jienv miev oc, nor meih daaih zuotv jienv norm kuotv, meih muangx doz. Meih zoux ziex nyungc oc, meih mbuo mingh ndoqv oc, fai meih mingh haaix ndau nziaauc fai oc, mingh haaix ndau fai maaih kungx nyei dorngx, mbuo haih muangx doz Tin-Hungh nyei waac. Mv baac se gorngv mbuo zei jienv oc, yietc norm buoqc zaangc zungv mv muangx nzuqc nzunc doz, mbuo lingh wuonh ngorc daic aqv oc. Maaih deix nor ziex laaic lauh zungv mv muangx jiex nor, mbuo lingh wuonh gengh nqaai. Mbuo nyei maengc hnangv zuangx jienv mv zeiz wuov wuom-hlen, maaih wuom daaih yungz mbuo nyei ndiangx, hnangv zuangx jienv deic-bung-huaang nor oc. Mv gunv meih ginv mbuoqc Yesu oc, mv gunv gorngv meih ginv mbuoqc Yesu, Ging-Sou mengh nyei gorngv oc, yiem naaiv haaix gorngv maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv ginv mbuoqc. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo ginv mbuoqc yiem ninh mbuo maengc. Ging-Sou gorngv Yesu naaic ninh zoux goux nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu ninh daaih zoux Ziouv lorqc. Mv gunv gorngv meih ginv mbuoqc ninh, jienv naaic meih ginv mbuoqc ninh, ginv muangx ninh nyei waac. Ninh oix sienx Yesu nyei mienh naaic bun ninh zoux Ziouv gunv maengc. Tin-Hungh naaic ninh mv aapv mbuo oc. Mv gunv gorngv ninh zoux zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv, ninh zoux Ziouv, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh zeix mbuo daaih bun mbuo haih ginv. Naaiv yietc nyungc maaih Tin-Hungh fangx zeiv bun mbuo haih ginv oc, ginv mbuoqc ninh, ginv muangx ninh, ginv yiem ninh hatc maaz ga'ndiev. Ninh oix sienx Yesu nyei mienh bun ninh zoux Ziouv gunv nzengc nyungc-nyungc. Mv zeiz gunv norm baav dorngx oc. Nyei ziangh hoc naaiv yie mv bun Tin-Hungh gunv, mv bun ninh zoux Ziouv gunv yie. Diuh nyungc nor mv bun, mv baac nyungc nor bun nyei. Tin-Hungh oix zoux Ziouv gunv nzengc nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih Yesu zoux Ziouv nyei mienh, za'gengh maaih goiv yienc nyei maengc, nqaengc nyei yiem ninh mbuo maengc. Maaih mbiuv oc, maaih goiv yienc nyei maengc nqaengc nyei. Se gorngv Tin-Hungh gengh njoux mbuo, mbuo maengc gengh goiv yienc. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh njoux mbuo nor, mbuo goiv yienc nyei maengc. Mbuo mv haih gorngv cing-nzengc Tin-Hungh njoux mbuo mv baac mbuo daaih dongh loz laanh mienh, mv haih nyei. Naaic doix-dekc taux Ging-Sou njaaux nyei. Weic naaiv yie gorngv sienx dorngc sienx zorpc mbuo Iu-Mienh hnangv nor. Ninh mbuo laaic duqv gorngv cing-nzengc nyei Tin-Hungh njoux ninh mbuo, mv baac ninh mbuo daaih dongh laanh loz-mienh. Ninh mbuo maengc daaih zoux loz-sic, loz-jauv, loz-za'eix, loz-fiem-fingx, loz-juoqc setv. Naaic mv haih oc. Naaic doix-dekc taux Ging-Sou njaaux nyei waac. Ging-Sou gorngv mengh nyei Yesu zoux Ziouv oc. Gong-Zoh Sou da'10 zaang 36 yiemc. Mv baac ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc se ganh nyungc nyei. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv nyungc-nyungc, ninh zoux zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv. Mv baac zoux Ziouv gunv mbuo maengc ganh nyungc. Se gorngv Yesu zoux Ziouv maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc mbuoqc nzengc ninh, ei nzengc ninh, ei ninh hatc maaz, ei ninh waac. Hnangv Bide Sou oc, hnangv Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 15 yiemc ninh gorngv nor, yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo zuqc taaih ninh. Muangx longx ninh waac oc. Yiem meih mbuo nyei hnyouv mbuo zuqc taaih ninh, bun ninh zoux Ziouv. Yiem haaix oc? Bun ninh zoux Ziouv yiem haaix norm dorngx oc? Yiem mbuo nyei hnyouv oc. Zoux Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Jiex daaih mbuo hoqc taux oc, Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh gamh nziev, ziex nyungc orqv nyei sic oc, m'deix zungv waaic sic yiem hnyouv cuotv daaih. Yiem mbuo hnamv cuotv daaih, yiem fim oc, yiem baamh mienh nyei fim. Se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei hnyouv nor oc, ziex nyungc orqv nyei sic cuotv daaih. Weic naaiv ninh se daaih gorngv mengh nyei oc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mienh waac gorngv oix zuqc taaih Giduc. Janx-Gikc waac naaiv benx hatc maaz, gorngv benx hatc maaz, mv zeiz gorngv oix fai mv oix duqv nyungc nyei. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc hnangv nor, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo zuqc bun ninh zoux Ziouv. Naaiv mv zeiz gorngv oix mv oix duqv. Meih sienx Yesu daaih, meih mv oix bun ninh gunv meih maengc duqv nyei, naaic mv haih oc. Meih sienx Yesu daaih, meih zuqc bun ninh gunv meih maengc. Hnangv Baulo gorngv mbuox Lomaa Zingh mienh nor, weic naaiv Giduc daic mingh aengx nangh daaih, weic oix zoux ziangh jienv caux daic mingh nyei mienh nyei Ziouv. Lomaa Sou 14 zaang da'9 yiemc. Yesu jiex daaih ih zanc caux nqa'haav yietc liuz zoux Ziouv, mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Dauh dauh oix nyiemc Yesu Giduc zoux Ziouv ziouc taaih Zaangc Diex. Mbuo hiuv duqv nyei oc, Yesu yiem gorn taux ih zanc ninh daaih zoux Ziouv. Mv gunv ih zanc oc, maaih mienh camv mv nyiemc ninh. Maaih hnoi mienh oix zieqv duqv Yesu se Ziouv. Mv gunv gorngv Yesu mv zeiz ninh mbuo nyei Ziouv, mv baac ninh mbuo zieqv duqv gorngv Yesu se zoux Ziouv. Zeix nyungc-nyungc daaih dauh Ziouv, zuoqc mienh nzuonx daaih dauh Ziouv. Mv gunv gorngv mv zeiz gorngv mbuo nyei Ziouv, ninh daaih zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv. Naaiv hnangv nor nyei. Mv gunv meih ganh mv mbuoqc ninh, mv nyiemc ninh, mv zieqv ninh, ninh daaih zoux Ziouv nyei, weic zuqc ninh zeix nyungc-nyungc daaih dauh Ziouv. Yesu se zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv weic zuqc ninh zeix nyungc-nyungc daaih. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh, Gong-Zoh Sou da'10 zaang 36, Yesu se maanc muotc nyei Ziouv. Maaih leiz gorngv oc, nyungc-nyungc se yiem ninh daaih, bangc ninh ziangh jienv, weic ninh ziangh jienv. Cuotv liuz mbuo zieqv duqv oc, yiem naaiv oc, cuotv liuz mbuo zieqv duqv Yesu, mbuo nyei maengc zoux nyei sic ziangh nyei maengc. Mbuo se Tin-Hungh nyei, weic ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh oix mbuo mbuoqc ninh. Corc mbuo mv hiuv duqv naaic nor, mv maaih haaix nyungc haih zoux duqv mbuo mbuoqc. Yiem jiu-baang nor, mienh mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh waac. Se gorngv mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo mangc longx oc, haaix laanh mienh dongh mv mbuoqc Tin-Hungh, mv gamh nziex Tin-Hungh mienh, mv maaih dauh gorngv duqv ninh mbuo muangx. Mbuo zoux domh mienh, mienh gorngv ninh mbuo yaac mv muangx. Jiu-baang mienh gorngv ninh mbuo mv muangx. Mv baac se gorngv ninh mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih, Tin-Hungh oix ninh mbuo mbuoqc nor, ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh mienh nor, ninh mbuo mbuoqc dorh nyei mienh, ninh mbuo mbuoqc ninh mbuo diex maac, mbuoqc hungh jaa jien fouv. Hnangv Yesu ganh gorngv nor, mbuo zoux nyei naaic biux mengh taux haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv. Mv zeiz gorngv mbuo gorngv nyei oc. Yesu gorngv naaic, Yesu gorngv mbuo zoux nyei biux mengh haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv, mv zeiz mbuo gorngv nyei. Mbuo haih gorngv Yesu zoux Ziouv, Ziouv, Ziouv aac. Yesu gorngv, yie mv hiuv duqv meih. Gorngv Yesu zoux Ziouv nyei mienh naaic mv gaux oc. Mbuo zoux nyei bun cing gorngv haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv. Naaiv naaic jienv oc, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei hnyouv nyei fai? Maaih haaix norm dorngx yiem mbuo nyei maengc Tin-Hungh mv zoux Ziouv gunv oc? Zien sienx fim yiem Yesu naaic biux mengh taux gorngv goiv yienc nyei maengc. Hnangv nor mbuo maaih goiv yienc nyei maengc nyei fai? Yesu zoux gong yiem mbuo nyei maengc, yiem ninh njoux mbuo daaih liuz mbuo buatc haaix nyungc nqaengc nyei. Naaiv jienv nyei oc. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang nor, mbuo haaix dauh kuv fienx nqaengc nyei. Mbuo haaix dauh gorngv goiv yienc nyei maengc nqaengc nyei. Maaih camv nyei ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, ninh mbuo daaih hnangv yie gorngv nor, sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo gorngv liuz deix waac, a'hnoi caux njang hnoi mv maaih nyungc yienc. Mv baac ninh mbuo gorngv liuz deix waac, ninh mbuo sienx Yesu mienh nor ninh mbuo gorngv. Mv baac ei Ging-Sou naaic ninh mv zeiz hnangv nor njaaux taux naaic hnangv nor. Mbuo sienx Yesu gorngv nyei waac, laengz nyei waac, zoux nyei gong, mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo ei jienv ninh nyei waac ziangh, ei jienv ninh nyei waac zoux, weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Naaiv naaic Yesu zoux Ziouv naaic hnangv nor oc. Mv zeiz gorngv mbuo zoux weic mienh hnangv, zoux weic Tin-Hungh. Yesu Giduc mv daan gorngv zoux Ziouv oc, ninh zoux Njoux Ziouv, yaac zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv mienh, mbuo zuqc mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, oix zuqc mbuoqc ninh nyei waac. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu daaih, mbuo dorh Yesu daaih zunc. Naaiv jienv nyei, weic naaiv mbuo daux gaux mbuo zuqc faix fim nyei. Mbuo caux Yesu gorngv waac naaiv, Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo buatc maaih i dauh mienh mingh daux gaux caux Yesu gorngv waac. Maaih dauh mienh mbuo buatc oc, ninh gorngv taux ziex nyungc nyei, yie zoux naaiv zoux wuov, zoux naaiv weic Tin-Hungh, yie mv hnangv naaiv mv hnangv wuov. Maaih dauh gorngv yie zuiz-mienh. M'deix i dauh haaix dauh horpc? So mbuo zuqc faix fim nyei oc. Se gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv nor, mbuo caux ninh gorngv waac, caux mbuo nyei Ziouv gorngv waac naaic, mbuo faix fim nyei. Hnangv nor Yesu daaih gorngv, hnangv yie mingh ndie-sai biauv fai mienh mv longx fai nor, mbuo faix fim mbuo gorngv taux mbuo mienh. M'dauh mienh ninh ndongc haaix oix longx nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix weic haaix nyungc ninh buangh zuqc deix sic. Mbuo nyei hnyouv nor mbuo oix Tin-Hungh zorc ninh nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh zoux haaix nyungc bun ninh buangh zuqc deix sic, longc deix sic daaih hnangv nor njaaux ninh. Hnangv nor mbuo gorngv nyei waac caux Tin-Hungh nor, naaic ninh zoux mbuo nyei Ziouv fai ninh zoux mbuo nyei bou? Maaih mienh nor, ninh mbuo pienx Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo gorngv oc, sienx Yesu nyei mienh se nyiemc zuiz fai gan jienv mienh gorngv liuz mv deix waac. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Yie zoux zuiz-mienh, yie zipv meih zoux nyei Njoux Ziouv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv liuz nor, ninh mbuo benx Yesu mienh mi'aqv. Zien-zien oc, naaic mv daan gorngv ninh mbuo sienx dorngc sienx zorpc, ninh mbuo pienx Ging-Sou nyei waac. Duqv njoux naaic mv zeiz kungx weic gan jienv gorngv deix waac, mv baac sienx Yesu fai gorngv ei jienv Yesu nyei waac yiem Ging-Sou. Naaic jienv gorngv bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo mangc Yaagorpc Sou mbuo buatc nyei, ninh gorngv jienv mengh nyei. Yaagorpc gorngv kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux maiv lamh longc. Yaagorpc Sou 2 zaang 17 yiemc mingh taux 20 yiemc. Kungx sienx hnangv, ei jienv zoux maiv lamh longc. Hnangv nor mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nor oc, mv baac mbuo nyei maengc mv ei. Yesu gorngv mbuo kungx gorngv mbuo nyiemc hnangv oc, mv baac mbuo mv ziangh ei. Mbuo heuc ninh zoux Ziouv, zoux Ziouv nyei, mv baac mbuo nyei maengc mv mbuoqc ninh, maiv lamh longc. Mbuo hnangv haaix nor sienx se gorngv mbuo mv ei mv mbuoqc Ziouv gunv? Maaih mienh ndaam mengh ninh mbuo sienx oc, yiem nzuih, mv baac mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Mv baac ninh mbuo zunc Yesu tengx ninh mbuo naaiv, tengx ninh mbuo zoux wuov zoux naaiv nyei oc. Liuz wuov zanc hnoi oc, hnangv haaix nor? Naaiv mv zeiz zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Ei Ging-Sou njaaux nor, zien-zien zaangc Tin-Hungh naaic, sienx Tin-Hungh mienh, ei Baulo gorngv yiem Lomaa Sou 12 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc, gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo. Ninh haaix nor korv-lienh mbuo? Mbuo zoux zuiz-mienh, Tin-Hungh nouz haic orqv mienh mangc piex ninh. Zuiz-mienh weic Aa^ndam zoux zuiz, mouz laanh mienh zuqc daic. Weic Yesu zoux horpc, se gorngv mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, mbuo mv zuqc Zaangc Diex dingc mbuo nyei zuiz, weic zuqc Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Hnangv nor nor, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv mi'aqv. Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Ziec nyei ga'naaiv naaic yiem wuov gitv lungh ndiev naaic daic mi'aqv orqc. Mv baac maaih maengc nyei, mv baac Tin-Hungh mv oix bun mbuo hnangv nor zoux, mv baac bun mbuo maaih maengc cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Hnangv nor zien-zien zaangc Tin-Hungh orqc, mingh zoux leiz fai? Mv baac Ging-Sou gorngv zien-zien zaangc Tin-Hungh hnangv nor, baamh mienh zoux nyei sic, mbuo muangx loz hnangv nor zaangc Tin-Hungh orqc. Baamh mienh zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Zaangc Tin-Hungh naaic hnangv nor. Baamh mienh zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh, mv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Mv daan hnangv orqc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv. Hnyouv caux hnamv nyei jauv orqc, mbuo hnyouv naaic ndo jiex nyei baamh mienh nyei fim. Hnamv cuotv daaih nyei jauv zuqc bun Tin-Hungh yienc nzengc, haih horpc Tin-Hungh za'eix, benx siang-hnamv, siang-nyungc zeiv, siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Naaiv naaic mbuo buatc orqc, zaangc Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh naaic hnangv naaiv nor. Mv zeiz gan jienv gorngv liuz mv deix waac liuz duqv mi'aqv, mv zeiz. Zien sienx Yesu mienh hnangv nor, hnangv nor ninh mbuo daaih taux ninh mbuo mv zeiz gorngv mingh zoux leiz, ninh mbuo gengh buoqc zaangc Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo za'gengh haih zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mv baac mv bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai orqc? Mbuo naaic mbuo ganh nor. Ei Ging-Sou gorngv nor mv haih orqc. Naaiv se gorngv sienx zorpc fai sienx dorngc, weic maaih mienh mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv, mv baac dorh Yesu daaih zunc zoux bou tengx ninh mbuo. Sienx zorpc sienx dorngc naaiv hnangv nor. Mbuo mv haih zien-zien nyei gorngv mbuo sienx Yesu, zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mv baac mbuo nyei maengc naaic mv mbuoqc Yesu. Mv baac liuz nor mbuo dorh daaih sienx zorpc fai sienx dorngc mingh, zinh ndaangc sienx zorpc zaangc zienh, mbuo zaangc zienh zaangc mienv coc, mbuo mingh zunc mienv. Mingh zunc mienv zoux, mbuo mienh waac heuc houv nor orqc, zunc mienv zoux hnangv. Mv baac mv zeiz gengh zaangc. Liuz sienx Yesu daaih orqc, mienh dorh ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac, ninh mbuo sienx Yesu ninh mbuo yaac hnangv nor. Ninh mbuo mv gengh zien-zien zaangc Yesu. Liuz nor ninh mbuo dorh Yesu daaih zoux ninh mbuo zunc nyei mienh, haaix zanc zoux bou tengx ninh mbuo nor. Yiem naaiv Meiv-Guoqv deic-bung mbuo buatc duqv nqaengc gorqv, haaix zanc Meiv-Guoqv maaih domh sic nor, buatc mienh mingh lorz Tin-Hungh i ziex hnoi. Sic yietv jiex liuz nor orqc, guangc Tin-Hungh mi'aqv, mv mingh lorz mi'aqv. Mv daan gorngv mbuo mienh nyei fingx, Meiv-Guoqv fingx yaac daaih hnangv nor nyei. Yesu naaic benx ninh mbuo zunc nzuih mienh hnangv, mv zeiz benx Ziouv dongh ninh mbuo zaangc nyei. Za'gengh mv haih zeix jauv yietc dangh orqc. Haih gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mv bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc naaic mv zeiz jauv nyei aqv. Mbuo mienh waac gorngv orqc, mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv zeiz zipv Njoux Ziouv hnangv, mbuo zipv ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Sienx Yesu naaic hnangv nor, dongh mbuo zipv Yesu, dongh gorngv mbuo gengh zien nyiemc Yesu ziangh hoc naaic, dongh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz ziangh hoc naaic, dongh norm ziangh hoc naaic, mbuo zipv Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor, zien sienx Yesu mienh naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv nzamc liuz mv deix waac mv zuqc zoux mienv loh, liuz wuov nzunc hnoi naaic haaix nyungc baac zoux haaix nyungc sueih bieqc meih zoux aqv. Naaic mv zeiz meih sienx dongh Ging-Sou daaih Yesu. Sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic, meih zipv ninh zoux meih Njoux Ziouv, meih oix zuqc bun ninh zoux Ziouv gunv meih nyei maengc. Maaih leiz gorngv meih oix zuqc nyunc bun ninh gunv mbuo nyei maengc, nyunc mbuoqc ninh, ei ninh, zieqv duqv ninh zoux Ziouv yiem meih nyei maengc. Hnangv nor nor, meih nyei maengc naaic mv zeiz meih nyei. Hnangv Baulo gorngv nor, meih nyei maengc naaic mv zeiz meih nyei. Tin-Hungh maaiz meih jaaix haic nyei maengc. Ninh longc ninh Dorn hnamv ninh nyei nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih. So mbuo naaic mv zeiz mbuo ganh nyei, Tin-Hungh nyei. Mbuo zoux nyei ziangh nyei biux mengh taux haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv. Naaiv hnangv nor, mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei biux mengh taux haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo gorngv Yesu zoux Ziouv gunv mbuo oc, taux buoqc zaangc nyei hnoi oc, ganh nyungc gauh jaaix, ganh nyungc gauh zienv bun mbuo oc, naaic Yesu hnangv naaiv zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc? Mv haih nyei, weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo mv buatc yie daaih buoqc zaangc Tin-Hungh nor, ndongc haaix maaih mienh nzuonx seix fai yie ganh maaih nyungc sic cuotv daaih gengh domh sic, mv haih dongz aqv. Mv zeiz nor mbuo gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, sienx Tin-Hungh mienh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv nor taux buoqc zaangc ziouc mbuo mv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac mbuo gorngv naaic ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Naaic naaiv haih hnangv nor. Taux buoqc zaangc ziouc mbuo mingh ganh norm dorngx, mingh ganh zoux ganh nyungc. Naaic mbuo haih hnangv nor. Se gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo mv muangx ninh. Yesu gorngv heuc mv duqv guangc guenx gapv zunv buoqc zaangc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, ziex laaic lauh mv buoqc zaangc. Naaic Yesu hnangv haih zoux mbuo Ziouv. Yesu gorngv mbuox mbuo gorngv heuc mv duqv guangc guenx, Ging-Sou gorngv heuc mv duqv guangc guenx gapv zunv hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Naaic mbuo mv zeiz sienx dongh Ging-Sou daaih Yesu. Weic naaiv ih caamx oc, mbuo gengh zuqc zaah longx deix Ging-Sou. Yiem naaiv setv mueiz nyei ziangh hoc naaiv oc, maaih mienh camv nyei oix heuc ninh mbuo m'normh mingh muangx dongh mienh gorngv dongh ninh mbuo oix muangx nyei, ninh mbuo mv oix muangx Tin-Hungh nyei zien doz. Mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei biux mengh taux haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv, Tin-Hungh fai ganh zoux ziouv, fai zienh zoux mbuo nyei ziouv, fai mienv zoux mbuo nyei ziouv oc. Maaih deix mienh gorngv sienx Yesu mienh haih hnangv nor nyei aqv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih dauh mienh mienv bieqc oc. Mienv bieqc nor mbuo hiuv duqv naaic ninh mv sienx Yesu. Sienx Yesu naaic maaih Singx Lingh yiem jienv hnyouv naaic mv haih bieqc oc, mienv haih bieqc. Mv baac mbuo buatc taux oc, Yesu nyei sai-gorx fai gorngv gong-zoh oc, dongh maaic Yesu wuov dauh oc, ninh dingc hnyouv maaic Yesu. Mienv bieqc ninh mingh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo muangx loz Ging-Sou naaiv gorngv, mienv bieqc ninh mingh, zoux ninh zoux ei jienv zoux. Liuz mv daan hnangv, ninh zoux dorngc, ninh yaac mv hiuv duqv nyiemc zuiz. Ninh mingh naeqc jaang daic, ndortv njiec ndau oc, jaang cuotv nzengc, huv nzengc. Mbuo buatc oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zoux dorngc nyei oc. Bide oc, ninh zoux dorngc, hnyouv mun taux ninh zoux nyei zuiz, ninh nyiemv taux ninh zoux nyei zuiz. Ninh gorngv, Ziouv, mingh haaix ndau yie laengz mingh. Mingh taux yie zungv laengz daic weic Ziouv. Yesu gorngv, Meih mv nyiemc yie buo nzunc. Ninh gengh mv nyiemc Yesu buo nzunc. Ninh nyiemv taux ninh zoux nyei zuiz. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih hnamv yie fai? Meih hnamv yie, meih hnamv yie fai? Tin-Hungh aengx bun ninh nzuonx daaih. Ninh gorngv, Meih hnamv yie nor, uix nyei ba'gi yungh. Mbuo buatc taux oc, se gorngv meih zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih qangx meih haih zoux dorngc, maaih qangx meih haih leih go Tin-Hungh. Mv baac meih oix zuqc hnyouv mun taux meih zoux nyei zuiz, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo buatc dorn-faix dingx laaih mingh, nzunc baav zuqc nyanc dungz siaaux oc, mv baac haih nzuonx daaih lorz ninh die nyei. Zien sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, haaix dauh yiem ninh buoqc zaangc orn, maiv mienh haih cangv duqv cuotv. Naaiv gengh mbuo buatc nqaengc nyei, mbuo buatc Baulo oc, mbuo buatc naaiv Ging-Sou naaiv jienv nyei mbuo buatc taux, mbuo mv daan gorngv mbuo nyei maengc nor, mbuo buatc taux Tin-Hungh, se gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv, mbuo zoux ninh nyei bou nyei mienh. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo zieqv duqv naaiv hnangv nor, weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Baulo, yie Baulo, Tin-Hungh nyei bou, yie Bide, Tin-Hungh nyei bou, yie Yaakopv, Tin-Hungh nyei bou, yie Yu^ndaa, Tin-Hungh nyei bou. Mbuo mienh nyei waac naaic mv maaih gaux oc. Bou naaic doulos, aiv jiex nyei bou, mienh bieqc gaengh caaiv zaux la'hopv, yie tengx mienh nzaaux zaux zungv puix duqv. Yo^han ninh gorngv, tengx mienh zioux wuom ninh gorngv, Yesu nyei heh hlaang naaic yie zungv puix duqv ndoh. Heh naaic zungv puix duqv jaiv, puix duqv daqc nyungc aqv. Eix leiz naaic hnangv nor. Ninh mbuo zoux bou naaic hnangv nor, mbuo nyei Ziouv naaic mbuo zungv hnangv nor. Hnangv naaic mbuo haih zunc mbuo nyei Ziouv aac? Naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo caux mbuo nyei Ziouv gorngv waac naaic mbuo haih zunc. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih ei jienv Ziouv nyei za'eix. Mbuo hiuv duqv ninh longx nyei bun mbuo. Mbuo naaic orqv nyei mienh, mbuo zungv oix bun longx nyei sic mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei zaangc diex naaic oix bun longx nyei sic mbuo nyei. Hnangv nor mbuo tov naaic mbuo mv zeiz gorngv zunc ninh. Weic naaiv sienx zorpc sienx dorngc naaic nyungc naaic jienv nyei hnangv nor oc. Lengc jeiv se gorngv mbuo buatc daux gaux jauv oc, daux gaux guanh fai ziex nyungc fai oc, nzunc baav mbuo haiz taux mienh gorngv nor, zoqc nyei mienh ninh mbuo gengh mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc nyei mienh. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo sienx zorpc sienx dorngc, ninh mbuo zunc Tin-Hungh hnangv ziouc zoux ninh mbuo bou nor. Ninh mbuo mv faix fim nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv gamh nziex taux ninh mbuo gorngv nyei. Mbuo buatc, mbuo jangx jienv yiem naaiv Ging-Sou mienh dongh ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei mienh oc. I^saa^yaa buatc Tin-Hungh njang-laangc mbapv njiec ndau hnangv daic mi'aqv nor. Yo^han dorh fiev Laauc Yaangh Sou buonv oc, ninh haiz taux Yesu nyei qiex mbapv njiec ndau hnangv daic mi'aqv nor. Maaih haaix dauh haih zunc Ziouv zoux naaiv zoux wuov? Meih mangc gaax Baulo mbuo daux gaux yiem naaiv Ging-Sou nor, maaih haaix norm dorngx dongh Baulo zunc Yesu zoux nyei? Ninh tov Tin-Hungh zorc ninh m'zing buo nzunc hnangv. Yesu gorngv, Yie nyei en gaux bun mbuo. Tin-Hungh gorngv, Yie nyei en gaux bun meih, dongh meih buangh zuqc nyei sic. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh buangh zuqc nyei sic mv bun ninh duqv longx, weic bun ninh mv ceng ninh ganh, weic zuqc ninh buatc taux tin-dorngh nyei njang-laangc. Nzunc baav naaic mbuo maaih ceix yiem mbuo nyei maengc naaic, bun mbuo mv ceng mv taaih ganh, mbuo mv zoux maux, weic zuqc Tin-Hungh nzorng m'zing jaax hlang nyei sic. Mienv zoux maux zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Dauh doic mienh zoux maux, laaic duqv ninh mbuo hnangv Tin-Hungh zuqc zunc cuotv huingx, weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc faix fim nyei. Yesu, sienx Yesu nyei mienh, zoux Yesu nyei sai-gorx nyei mienh, mbuo zuqc maaih Yesu zoux Ziouv nyei zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc. Corc mbuo gengh zien sienx Yesu naaic, mbuo zuqc maaih Yesu zoux Ziouv. Mbuo muangx waac fai ei Ziouv nyei waac, muangx Yesu nyei waac fai muangx Ging-Sou nyei waac, ei Ziouv nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac se benx yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo benx Yesu sai-gorx. Mbuo se gorngv mbuo ei Ging-Sou nor, naaiv naaic yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo gorngv benx Yesu sai-gorx nyei mienh. Mv zeiz gorngv mbuo nzuih nyiemc Yesu liuz gorngv mbuo sienx Yesu, mv zeiz oc. Mv baac mbuo nyei maengc ziangh gorngv mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo mbuoqc Ging-Sou nyei waac, mbuo ei Ging-Sou, mbuo mbuoqc Yesu. Naaiv Yesu ganh gorngv, Lugaa Sou 6 zaang 46, Yesu gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah! Ziouv aah! yaac maiv ei jienv yie mbuox meih mbuo nyei waac zoux? Ninh gorngv maaih mienh camv nyei yiem wuov gitv lungh ndiev da'hnangv ih zanc nor, heuc Yesu zoux Ziouv, heuc Yesu zoux Ziouv nyei, mv baac mv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnangv naaic mbuo zoux hnyouv hnangv nor zoux? Mbuo mv haih hnangv nor zoux nyei. Naaiv gorngv eix leiz hnangv nor, muangx Ziouv nyei waac nyei mienh bun cing gorngv maaih Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc nyei mienh, fai gorngv ninh mbuo mbuoqc Ziouv nyei waac nyei mienh. Mv muangx Ziouv nyei waac nyei mienh bun cing gorngv ninh mbuo laengz, fai ninh mbuo gorngv nyei naaic mv zien. Ninh mbuo gorngv, Yie sienx Ziouv lorqc, nyei nzuih gorngv nyei, mv baac zoux nyei doix-dekc taux naaic. Mbuo zoux nyei gorngv nyei gauh mbui deix mbuo laengz nyei fai nyiemc nyei. Haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Longc hnyouv sienx naaic ei jienv oc, gauh mbui deix nzuih nyiemc nyei, weic zuqc maaih mienh camv nyei nzuih nyiemc nyei mv baac mv zoux ei jienv. Sai-gorx nyei mbiuv naaic mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei, mv baac yiem mbuo zoux nyei. Sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo sienx Yesu naaic mv zeiz gorngv yiem mbuo gorngv nyei, mv baac yiem mbuo zoux nyei. Yo^han Sou 13 zaang 13 yiemc hnangv gorngv, Meih mbuo heuc yie zoux sai-diex yaac zoux Ziouv oc. Mbuo heuc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo gorngv duqv horpc nyei, weic zuqc yie za'gengh zeiz nyei. Ninh gorngv, Yesu gorngv naaiv naaic, ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo mv daan gorngv mbuo gorngv, mbuo gorngv ninh zoux Ziouv nor, mbuo mbuoqc jienv ninh nor, naaic zeiz aqv. Mbuo gorngv mbuo ninh zoux Ziouv nor, mbuo muangx jienv ninh nyei waac naaic zeiz aqv. Mbuo heuc Yesu zoux Ziouv, se gorngv mbuo duqv oc, se gorngv mbuo duqv mbuoqc ninh, mbuo ginv mbuoqc ninh yiem mbuo nyei maengc, mbuoqc ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, yiem nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Maaih camv mienh mbuo gorngv, O, yie bun ninh zoux Ziouv gunv mv norm buoqc zaangc hnoi nyei lorqc. Mv norm buoqc zaangc hnoi yie bun ninh zoux Ziouv nyei. Mv baac wuov deix ni, wuov deix juqv hnoi ni, zengc njiec ni. Naaiv jienv nyei, buangh oc, mbuo buangh mv bieqc hnyouv nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Yiem mbuo maengc naaiv camv nyei. Yesu zoux Ziouv naaiv hnangv nor, mbuo buangh zuqc mbuo mv bieqc hnyouv nyei sic. Meih maaih baengc fai ni, hmuangv doic nzuonx seix fai ni, cie zong zuqc mbuo nyei hmuangv doic fai ni, haaix nyungc sic baac dongh mbuo mv bieqc hnyouv sic nyei. Yie gorngv eix leiz naaic, dongh mbuo mv haih porv mengh oc, zoux haaix nyungc meih nyei fu'jueiv, zoux haaix nyungc meih hmuangv doic, zoux meih auv meih nqox fai hnangv nor oc. Mv gunv meih buangh haaix nyungc sic baac buangh zuqc mv bieqc hnyouv nyei sic, mv baac corc sienx wuonv Tin-Hungh nyei, benx yietc nyungc mbiuv gorngv Yesu zoux meih Ziouv. Naaiv janx nyei waac heuc sovereignty of God. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih mv baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh goux jienv mbuo, gunv jienv mbuo nyei. Hnangv nor mbuo bungx hnyouv ninh, ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Corc ninh zoux mbuo Ziouv naaic, mbuo zoux domh mienh mbuo zungv oix longx nyei sic bun mbuo fu'jueiv. Zaangc Diex naaic longx nyei Zaangc Diex, mbuo orqv nyei domh mienh mbuo zungv oix longx fu'jueiv, bun longx fu'jueiv. Longx nyei Zaangc Diex naaic bun longx nyei sic mbuo. Hnangv nor mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih mbuo bungx hnyouv ninh. Mangc gaax mbuo hnangv nor hoqc duqv haaix nyungc dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Yesu mbuox oc gan ninh wuov deix mienh, mv dungx heuc ninh zoux Ziouv se gorngv ninh mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Heuc Yesu zoux Ziouv naaic mv zeiz waac-nzamc nyei. Naaiv naaic hnangv nor, naaiv da'hnangv mbuo gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv nor, mv zeiz waac-nzamc. Sorng mbuo gengh mv daux gaux tov, mbuo caux Ziouv mv maaih jiu tong, mbuo hnangv nor gorngv mbuox mienh oc, mbuo la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, mbuo dorngc ziepc diuh lingc. Naaiv jienv nyei Lugaa Sou 4 zaang 47 mingh taux 48 gorngv, Haaix dauh daaih lorz yie, haiz yie nyei waac ei jienv zoux, yie oix bun ninh hiuv duqv hnangv haaix nor. Ninh se hnangv dauh mienh oc, gomv biauv wetv ndo nyei dorngx, baeng, bangc la'bieiv, baengh gu'nguaaic ceix jiez, wuom yiemx wuom guaatv, biauv yaac maiv mbaang weic zuqc ceix wuonv. Yiemc Ging-Sou naaiv porv mengh nor, maaih sic nyei ziangh hoc bun cing gorngv meih mbuo zoux nyei sic naaic, Yesu zoux mbuo Ziouv nyei fai? Mv zeiz. Fai mbuo buangh zuqc sic daaih mbuo nyaiv nyiuv nyei oc, haaix dauh maiv dorngx kaux gamh nziex gorngv fai, fai gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei, hnangv wuon-baengc nor. Mangc duqv hiuv nyei oc, buangh wuon-baengc daaih haaix dauh maaih Yesu zoux Ziouv nyei mienh fai mv maaih Yesu zoux Ziouv mienh. Ninh mbuo gauh gamh nziex wuon-baengc, mv gauh gamh nziex Ziouv. Ziouv nyei waac heuc mbuo gapv zunv buoqc zaangc. Maaih deix mienh zungv liemh maiv doic buoqc zaangc. Ninh mbuo laengz gamh nziex wuon-baengc, mv maaih Yesu zoux Ziouv oc. Sortv maaih Yesu zoux Ziouv gunv meih nyei maengc, sortv Yesu haih zeix nyungc-nyungc, Yesu haih zoux nyungc-nyungc. Yie gorngv mbuo, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh. Mbuo buangh zuqc baengc, Tin-Hungh haih zorc. Tin-Hungh mv zorc, ninh ginv mv zorc, ninh haih dorh mbuo mingh tin-dorngh. Mv gunv hnangv nor, mbuo yaac duqv longx nyei. Sortv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo zuqc hnangv nor bungx hnyouv ninh. Mbuo mv zeiz gamh nziex gorx, yietc kang jiex kang maiv doic gorx liuz, zungv maiv doic gorx liuz, liemh leih go Tin-Hungh mi'aqv, maiv doic gorx mv buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh gorngv nyei oc, ei jienv zoux. Dongh nyungc mienh naaic, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo nyei gorn-ndoqv naaic wuonv naaic, sic naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv oc. Jiu-baang wuonv wuonv naaic mbuo mangc maaih sic. Sortv mv maaih sic nor, haaix norm jiu-baang haih ceng Tin-Hungh nyei? Mv baac maaih sic daaih nor, mbuo hiuv duqv gorngv norm jiu-baang wuonv fai mv wuonv. Ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh fai mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh mbuo sienx Ging-Sou waac fai mv sienx Ging-Sou waac. Ninh mbuo ei Ging-Sou waac fai mv ei Ging-Sou waac. Maaih sic nyei ziangh hoc bun cing gorn-ndoqv. Mbuo buatc taux hnangv nor, m'daaih domh wuom-laangc, domh wuom oc, mv gunv gorngv maaih mbiungc fai yiem mbuo nyei saengv oc. Cin-ndaangc mbuo nyei saengv wuom, mbuo nyei deic-bung haanz kouv gorx mbuo nyei saengv oc. Ih zanc naaiv duih mbiungc daaih camv gorx, wuom yiemx wuov ndiev oc, yiemx gorx ndeic yiemx buangv nzengc aqv. Ih hnyangx aengx nzauh gorngv mv maaih gaeng-zuangx weic zuqc wuom yiemx, weic zuqc snow aengx yuqc daaih aengx njiec ndiev aengx yiemx. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mbuo nyei deic-bung naaic hnangv nor. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh daaih, mv duih mbiungc yaac guaix gengh mv duih mbiungc. Duih mbiungc yaac nqemh duih camv haic. Mv baac hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, duih mbiungc aac Tin-Hungh fuqv. Mv duih mbiungc Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc ndanc dongz nyei naaiv lungh ndiev oc, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv oc, maaih Yesu zoux Ziouv gunv maengc nyei mienh hnangv nor. Hnangv yie naaiv bun mbuo mangc cing nyei oc, goiv yienc nyei maengc naaic benx mbiuv gorngv taux gorngv Yesu zoux Ziouv nyei maengc oc. Mv daan gorngv mbuox Yesu benx goiv yienc nyei maengc. Cin-ndaangc oc, cin-ndaangc mbuo nyei maengc hnangv nor. Ih zanc mbuo sienx Yesu daaih mbuo nyei maengc hnangv nor. Maaih goiv yienc zuangv Yesu nyei fai? Naaic benx mbiuv gorngv mbuo sienx Ziouv nyei maengc. Weic zuqc Baulo ninh gorngv maengc naaic zoux nyungc zeiv sienx oc. Baulo ninh gorngv, Ziouv aah! Yie oix zuqc hnangv nor zoux. Zinh ndaangc ninh hoic sienx Yesu mienh. Ninh sienx Yesu daaih, ninh gorngv, Ziouv aah! Meih oix yie hnangv nor zoux. Ziouv gorngv, Yie oix bun meih mingh siouc kouv weic yie nyei mbuox. Siouc kouv taux daic. Baulo nyei maengc naaic hnangv nor, zorqv mbuo mangc Gong-Zoh sou 22 zaang mbuo buatc nyei oc. Ninh naaic nyei waac bun cing ninh gorngv ninh mbuoqc Yesu aah, Ziouv, meih oix yie zoux haaix nyungc naaic? Ziouv aah! Yie mbuoqc meih. Zinh ndaangc yie zoux hoic meih nyei mienh. Ih zanc yie mbuoqc meih, meih oix yie zoux haaix nyungc? Sienx Yesu mienh hnangv nor, mv zeiz gorngv yie sienx Yesu yie oix zoux haaix nyungc yie ganh zoux. Mv baac naaic gaax Ziouv, meih oix yie zoux haaix nyungc? Yiem mbuo maengc nor, yiem mbuo jiu-baang, mbuo naaic jiex mbuo ganh nyei fai, Ziouv aah! Meih oix yie zoux haaix nyungc yiem norm jiu-baang? Meih oix yie daaih zueiz jienv muangx hnangv fai? Fai meih oix yie zoux nyungc weic jiu-baang mienh? Mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv Yesu zoux mbuo Ziouv naaic, mbuo mv haih zueiz jienv hnangv, mbuo zuqc maaih nyungc zoux nyei. Jiu-baang naaiv maaih ziex nyungc mbuo haih tengx jienv zoux. Haiz gorngv nor, fioux jiu-baang nor, yie jangx jienv gorngv yie oix fiev jienv mbuox nor. Mv baac zoux gorngv yie gorngv mv fiev. Fiev jienv deix nor, dongh oix zoux deix zoux hnangv, mv fiev deix nor, mv fiev deix nor, haaix dauh oix zoux ninh mbuo haih ginv zoux nyei. Weic zuqc se gorngv meih fiev jienv, daaih maaih deix gorngv yie oix zoux nyei, mv baac mv maaih nyei mbuox mv haih duqv zoux. Fai maaih deix fiev jienv liuz la'kuqv mv zoux, ninh mv jiex eix. Hnangv nor nor, mbuo buatc hnangv dorngx la'hopv, hnangv nor dorngx zuqc fioux. Haaix dauh oix zuov jienv ziepc buon tengx fioux, ninh mbuo ganh ginv aqv. Weic zuqc naaic benx ninh mbuo buonc zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Weic zuqc mbuo, se gorngv mienh gorngv heuc meih zoux naaiv zoux wuov hnangv, mv zeiz meih ginv. Hnangv nor nor, haaix dauh zoux ninh ginv, m'daaih hnangv naaic mbuo nqaengc nyei bun mbuo. Mv zeiz naaiv dangh gorngv yie oix zoux nyei, mv baac ninh mv an yie mbuox, yie daaih mv zoux mi'aqv. Hnangv nor mv zuqc an yietc dauh mienh mbuox, haaix dauh zoux baac mbuo oix huaang jienv nzuonx naaic duqv, oix baac liuz mbuo oix mingh buatc la'fapv haaix dauh nzaaux duqv, oix sortv hnyouv duqv nyei, mbuo ganh ginv, weic zuqc naaiv benx mbuo buoqc zaangc nyei dorngx. Yesu za'gengh zoux hungh, zoux Ziouv gunv nyungc-nyungc, norm-norm dorngx, yiem hnoi-hnoi. Mv baac Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? fai ganh zoux Ziouv gunv ganh nyei maengc, zoux dongh ganh oix nyei, fai gorngv mbuo zoux Yesu oix nyei. Maaih ziex nyungc naaic mbuo oix nyei lorqc, mv baac naaic mv zeiz Ging-Sou oix mbuo zoux nyei. Hnangv nor mbuo zuqc simv jienv oc. Hnangv nyungc zeiv oc, fai fiuv sic, maaih mienh njaaux taux Ging-Sou mingh wuic fai oc, mbuo oix nor mbuo oix mingh zoux ganh nyungc nyei. Mbuo oix zorqv ziangh hoc daaih mbuo mv zoux gong mingh nziaauc nyei. Mv baac mbuo haih zorqv ziangh hoc daaih mingh hoqc Tin-Hungh waac caux jienv. Mbuo buatc nyei se i nyungc naaic, Yesu zoux Ziouv nyei mienh naaic ninh mbuo ginv ganh nyungc nyei. Hnangv nor mbuo zuqc kauv mbuo ganh hnyouv, mbuo hiuv duqv nyei haaix dauh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv duqv sienx dorngc, sienx zorpc. Yesu ninh zoux Ziouv, ninh oix mbuo zoux ninh sai-gorx nyei mienh, mv daan longc nzuih nyiemc ninh zoux Ziouv, mv baac longc mbuo nyei maengc zoux sic bun cing ninh zoux Ziouv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, hnangv naaic haaix dauh haiz liuz Ziouv nyei waac yaac ei jienv zoux, se hnangv cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-gu'nguaaic. Maaih mbiungc, maaih sic, maaih nziaaux, maaih haaix nyungc cuotv daaih yiem mbuo maengc naaic, buatc duqv cing mbuo sienx nyei. Mv maaih sic naaic, haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, Yesu zoux ninh mbuo Ziouv, maaih sic nor ninh mbuo buatc duqv cing ninh mbuo nyei. Duih domh mbiungc wuom hlo guaatv borngz domh nziaaux, biauv mbaang mv mbaang, mbuo nyei maengc mbaang mv mbaang naaic, dongh naaic aqv. Naaiv mbuo buatc se daaih bueix jienv ndie-sai biauv maaih i dauh, maaih dauh bueix jienv daic aqv, maaih cancer, maaih dauh bueix jienv daic aqv, maaih cancer. Maaih sienx Yesu mienh hnamv duqv taux ninh daic buangh Tin-Hungh. Maaih dauh mienh gamh nziex gorngv mv oix daic. Mbuo buatc nyei i nyungc weic zuqc ninh mbuo Ziouv mv fih hnangv. Mbuoqc caux muangx Ziouv nyei waac benx Yesu sai-gorx nyei mbiuv. Mbuo zuqc ceix wuonv mbuo nyei maengc weic mbuo muangx Ziouv nyei waac. Maaih domh sic cuotv daaih nor, mbuo mv zuqc maaih haaix nyungc buonc taux mbuo. Corc mv muangx Ziouv nyei waac nor, maaih mv dien wuon-baengc taux, mbuo gamh nziex gorngv daic aqv. Hnangv nor nyei. Liuz nor mbuo buatc corc mbuo muangx Ziouv nyei waac nor, Ziouv goux jienv yie hnangv goux ba'gi yungh ziouv nor. Tin-Hungh goux yie hnangv goux ba'gi yungh ziouv, mbuo baaux diuh nzung nyei. Mv baac mbuo mv sienx naaic oc. Maaih mienh baaux nyei, gorngv Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh, mbuo heuc ninh zoux Ziouv, gorngv ninh zoux mbuo goux ba'gi yungh, mv baac mbuo mv sienx ninh goux jienv mbuo, bun mbuo mv butv baengc. Goux jienv mbuo, mbuo wangc siangx nyei, mbuo mv sienx naaic. Hnangv nor mbuo buatc, corc mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo gapv zunv, mbuo mv gamh nziex. Mbuo zuqc faix fim nyei, mv baac mbuo mv gamh nziex oc, weic zuqc haaix nyungc? Mbuo nyei Ziouv, maaih Ziouv goux jienv mbuo. Mbuo buatc cing nyei oc, zien sienx Yesu mienh nyei maengc se mbuoqc Yesu nyei waac nyei mienh. Hnangv Baulo gorngv nor, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Mv duqv zoux mienh dongh longc nzuih nyiemc Yesu hnangv. Mv baac nyiemc Yesu, gorngv ninh mbuo longc nzuih gorngv hnangv, mv baac mv gengh zien nyiemc oc. Nyiemc joux waac naaic mbuo mienh nyei waac zungv mv zuqc oc. Mbuo mienh nyei waac naaic, maaih deix gorngv yie nyiemc Yesu lorqc, mienh dorh yie gorngv deix waac, mienh gengh dorh ninh mbuo gorngv hnangv, ninh mbuo gengh mv nyiemc Yesu. Nyiemc Yesu mienh naaic ninh mbuo zuqc mbuoqc Yesu nyei, maaih leiz hnangv nor oc. Se gorngv mbuo gengh nyiemc nyei nor, mbuo yaac mbuoqc Yesu nyei. Mv baac mienh dorh mbuo zuotc jienv gorngv hnangv, mbuo gan jienv mienh gorngv hnangv, naaic mv zeiz nyiemc. Ging-Sou gorngv haaix dauh nyiemc Yesu yaac sienx Yesu oc, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu, wuov dauh duqv njoux. Maaih mienh nzuih gorngv nyei, mv baac ninh mbuo zungv mv zeiz nyiemc. Ninh mbuo mv mbuoqc oc, ninh mbuo mv mbuoqc Yesu. Maaih mienh longc nzuih gorngv hnangv, mv zeiz nyiemc Yesu. Mv nyiemc Yesu zoux Ziouv, mv sienx Yesu daic liuz nangh daaih. Maaih mienh hnangv yie gorngv nor, mv daan hnangv yaac mv nyiemc mbuoqc Yesu nyei waac. Naaiv za'gengh mv zeiz jauv gorngv naaiv mv haih nyei. Zien sienx Yesu mienh naaic, mv daan mbuoqc Yesu, mv baac maaih Singx Lingh nyei biouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ziangh Singx Lingh nyei biouv yiem ninh mbuo maengc oc, goiv yienc nyei maengc. Weic naaiv jienv nyei mbuo juangc jienv hoqc taux sienx zorpc sienx dorngc. Maaih mienh sienx dorngc laaic duqv gorngv mienh dorh ninh mbuo nzamc mv deix waac liuz, ninh mbuo sienx Yesu mi'aqv. Mv baac mv buatc ninh mbuo nyei maengc, mv buatc ninh mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mv nyiemc mbuoqc Yesu zoux Ziouv, ninh mbuo mv sienx Yesu daic liuz Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Mv gunv mbuo nyei hmuangv doic, maaih deix mienh gorngv, yie mbuo ziangh biauv mienh nzamc nzengc. Maaih deix gorngv yie maa yie die yaac nzamc, maaih deix gorngv yie fu'jueiv yaac nzamc deix waac, maaih deix gorngv muoz-doic yie hiuv duqv ninh mbuo yaac nzamc dongh deix waac nyei. Ninh mbuo nzamc nyei oc, nzamc jiex nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu, mv baac ih hnoi oc, ih hnoi ninh mbuo mv mbuoqc Yesu, ninh mbuo corc baamz jienv zuiz mingh. Ninh mbuo ziangh caux ninh mbuo zoux nyei sic mv mbuoqc Yesu, mv muangx Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo za'gengh hnamv daaih ninh mbuo sienx Yesu nyei fai? Camv nyei mbuo nduov mbuo ganh oc, mbuo nduov mbuo ganh, orv, naaic ninh mbuo sienx nyei lorqc, ninh mbuo mv muangx hnangv. Mv baac ei Yesu gorngv nor, ih jaax maaih mienh camv nyei sienx dorngc sienx zorpc, laaic duqv gorngv ninh mbuo gorngv liuz deix waac, maaih mienh dorh ninh mbuo nzamc liuz deix waac nor daaih, ninh mbuo sienx Yesu mi'aqv. Mv gunv gorngv ninh mbuo buatc ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo mv zieqv, ninh mbuo mv zipv, ninh mbuo mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh gengh jienv nyei, mbuo ginv yiem mbuo nyei maengc, naaic ginv tin-dorngh orqc. Weic naaiv mv oix bun mbuo laaic duqv gorngv, ov, naaic ninh mbuo mv baac sienx Yesu nyei lorqc. Naaic mbuo zanc mv longc qangx mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo gengh zanc-zanc mbuox ninh mbuo, zorngv mbuo buatc taux ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo zuqc longc qangx mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc ginv orqc, ginv sienx Yesu naaic, ginv tin-dorngh fai ginv deic nyuoqc, se jienv jiex nyei ginv yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv baamh gen, yiem mbuo nyei maengc. Ginv nyei mienh oix zuqc maaih mbiuv nyei, maaih Yesu zoux Ziouv orqc, se nqaengc jiex nyei mbiuv yietc nyungc aqv, mbuoqc Yesu. M'dauh mienh nyei maengc naaic mbuoqc Yesu fai mv mbuoqc orqc? Maaih Yesu zoux Ziouv nyei mienh se sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh se benx goiv hnyouv guangc zuiz nyei mienh. Goiv hnyouv guangc zuiz nyei mienh se benx mbuoqc Yesu nyei mienh, muangx Yesu nyei waac nyei mienh, ei Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Zien goiv hnyouv guangc zuiz nyei mienh naaic, ninh mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, gunv ninh mbuo nyei, mv daaih gorngv gunv nyungc-nyungc maengc. Naaiv nyungc mienh naaic ninh mbuo maaih goiv yienc nyei maengc, benx siang-zeix daaih nyei mienh. Ging-Sou naaic buangv nzengc orqc, gorngv taux ziex yiemc Ging-Sou nyei. Mv nyungc mienh naaiv mv daan gorngv ninh mbuo sienx Yesu hnangv, mv baac ninh mbuo ei jienv Yesu nyei eix yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc dorh ninh mbuo, maaih siang-fiem-fingx, siang-juoqc setv, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv ei Tin-Hungh, maaih hnyouv ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux, maaih hnyouv ei jienv Ziouv, maaih hnyouv zuotc Ziouv. Maaih ziangh hoc zien nyei ninh mbuo haih zoux dorngc, ninh mbuo haih zoux piatv nyei. Ninh mbuo zoux piatv nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac nyiemc ninh mbuo zuiz, goiv hnyouv guangc ninh mbuo zuiz, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh hnangv 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc nor, liuz bun Tin-Hungh aengx fioux nzengc ninh mbuo nyei hnyouv, fioux nzengc ninh mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux, mbuo buatc Ging-Sou naaic camv nyei, zien sienx Yesu mienh maaih ziouc zoux dorngc nyei hnangv Bide nor orqc, yaac goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac mv sienx Tin-Hungh mienh hnangv Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otv nor, maaic liuz Yesu mingh naeqc jaang daic. Mbuo buatc taux ninh mv goiv yienc nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv camv nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor mbuo ganh zaah mangc gaax. Se gorngv mbuo zieqv duqv Yesu zoux maanc muotc nyei Ziouv, mbuo yaac zieqv duqv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo zuqc ziangh ei jienv ninh nyei waac, mbuo zuqc mbuoqc ninh nyei waac. Mv dungx sienx orqc, sienx dorngc sienx zorpc hnangv zinh ndaangc mbuo mienh sienx zienh nor, ninh mbuo zaangc mienv, mv baac ninh mbuo mv zeiz ei jienv mienv, ninh mbuo zunc, ninh mbuo pienx, ninh mbuo gorngv mienv hoic ninh mbuo, pienx bun ninh mbuo, pienx bun ninh mbuo zaangc nyei zienh hnangv. Mv daan hnangv, guaix bun ninh mbuo zienh, ninh mbuo ganh zoux nyei sic ninh mbuo oix ndaam-dorng guaix bun ninh mbuo zienh. Maaih deix mienh ninh gorngv naaic daaih Tin-Hungh hnangv lorqc, ganh zoux hoic ninh ganh, mv baac gorngv naaic daaih Tin-Hungh zoux nyei jauv hoic ninh mbuo. Mv daan hnangv, ninh mbuo corc gorngv ih zanc maaih deix corc pienx bun mienv, daaih mienv daaih ging borqc ninh mbuo. Maanc taux ninh mbuo ganh zoux liuz zuiz hoic ninh mbuo ganh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, ganh waan zuqc ga'naaiv hoic zuqc ganh liuz, mv baac liuz mbuo gorngv naaic mienv zoux hoic mbuo. Baulo ninh gorngv, cuotv liuz Singx Lingh dorh nyei mienh, mbuo muangx loz Baulo gorngv, cuotv liuz Singx Lingh dorh nyei mienh maiv maaih haaix dauh haih gorngv Yesu zoux Ziouv. 1 Ko^lin^to Sou 12 zaang 3 yiemc. Mbuo heuc Yesu zoux Ziouv nor, mbuo nzuih haih gorngv nyei. Mv baac cuotv liuz Singx Lingh gengh dorh mbuo, mbuo mv haih gorngv Ziouv dongh mbuo mbuoqc nyei Ziouv, heuc Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Singx Lingh bun Yesu orqc nyei sai-gorx nyei mienh haih zanc-zanc bun Ziouv gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Maaih leiz gorngv, kungx Singx Lingh haih dorh mbuo bun Tin-Hungh zanc-zanc gunv jienv mbuo nyei maengc, bun Yesu zoux da'yietv yiem sienx Yesu nyei mienh nyei maengc. Singx Lingh haih tengx mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv leih baamh gen, bun mbuo nyei hnyouv haih mingh nitv fatv Yesu, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Singx Lingh haih bun qaqv mbuo, dongh mbuo mau nyei ziangh hoc, bun mbuo haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux, heuc ninh zoux Ziouv. Ziouv aac, tov meih tengx Bide orqc. Ziouv aac, meih nor bun yie yangh wuom, yangh jienv wuom mingh. Mangc domh, ninh mangc jienv Ziouv nyei ziangh hoc ninh yangh jienv wuom mingh, mangc ninh sic, mangc domh wuom-laangc wuom-nziaaux ziouc ndortv njiec. Ninh gorngv, Ziouv aac! Ninh gengh zoux Ziouv nyei, duqv Ziouv njoux ninh. Se gorngv Yesu mv zeiz ninh Ziouv, ninh fungc haih gorngv Ziouv aac? Hnangv naaiv yie naaic gaax mbuo oc. Zien sic nor, mv gunv gorngv mbuo zipv Yesu zoux mbuo Ziouv fai mv zoux, ninh daaih zoux Ziouv gunv nyungc-nyungc nyei. Mv baac gauh jienv jiex naaic ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Weic naaiv mbuo zuqc faix fim nyei. Mbuo mv dungx gorngv heuc ninh zoux Ziouv, mv baac ninh mv gunv mbuo nyei maengc. So Yesu zoux Ziouv, mv zeiz zoux bou, mv zeiz bun mbuo zunc. Ninh tengx mbuo naaiv tengx wuov, tengx mienh naaiv tengx wuov. Zien sienx Yesu nyei mienh za'gengh oix zuqc faix fim nyei, mbuo tov nyei. Mbuo yaac zuqc faix fim mbuo haaix nor ziangh nyei. Mbuo ziangh biux mengh gorngv mbuo zoux bou nyei mienh, mv zeiz zunc Ziouv nyei mienh. Yesu zoux Ziouv, mbuo zoux bou mienh, mbuo haih zunc mbuo nyei Ziouv nyei aqv. Mbuo haih tov nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv bun mbuo zuiz-mienh naaic tov nyei zoqc nyei. Nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv Ziouv za'eix. Kungx haih zaangc Ziouv hnangv. Zuiz-mienh naaic kungx haih zaangc Ziouv hnangv oc. Mbuo mv haih gorngv zunc Ziouv aqv. Sienx zorpc sienx dorngc dongh naaiv oc, zuiz-mienh zunc ninh mbuo Ziouv, mv zeiz zaangc ninh mbuo Ziouv. Zuiz-mienh heuc Ziouv, mv baac mv zeiz bun Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Zungv mbuoqc Ziouv, mv muangx Ziouv nyei waac, mv ei Ziouv waac, mv baac heuc Ziouv, heuc njoux waac zungv doix-dekc taux ninh mbuo gorngv nyei eix leiz. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, yie mbuo heuc meih zoux Ziouv, Ziouv. Tov Ziouv zaah yie mbuo nyei hnyouv. Mangc gaax yie mbuo nyei maengc gengh nyunc mbuoqc meih nyei fai? Mangc gaax yie mbuo nyei maengc, yie mbuo zoux nyei sic mbuoqc meih gunv nyei fai? Mangc gaax yie mbuo zoux nyei ziangh nyei doix-diuc meih nyei waac Ging-Sou nyei fai? Se gorngv yie mbuo heuc meih zoux Ziouv, Ziouv gengh zeiz nyei, meih gengh zoux Ziouv nyei. Mv baac yie mbuo nyei maengc ni, yie mbuo gengh ei jienv Ziouv nyei waac nyei fai? Yie mbuo gengh zieqv duqv yie mbuo zoux bou, zoux zuiz-mienh, duqv Ziouv korv-lienh nyei. Nyungc-nyungc weic Ziouv nyei en, domh en, bun taux yie mbuo. Yie mbuo mv zic duqv duqv nyei Ziouv bun nyei en. Yie mbuo horpc zuqc duqv nyei, yie mbuo yaac mv duqv weic zuqc Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie mbuo zuiz-mienh weic Yesu zoux nyei gong, weic yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc, yie mbuo haih heuc meih zoux Aa Die, haih maaih nyungc jiu tong caux meih weic Yesu zoux nyei gong, yie mbuo gengh mbuoqc horngh peix fuc. Meih gengh hnamv yie mbuo, ndaangc meih zeix lungh zeix ndau meih ginv yie mbuo daaih. Meih hnamv yie mbuo ndaangc yie mbuo zungv gaengh hiuv duqv meih, meih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Meih nyei en-zingh gengh hlo haic, mbuoqc horngh peix fuc haic. Bun yie mbuo haih mbuoqc meih, haih ei meih, haih muangx meih. Bun yie mbuo gengh zieqv duqv Ziouv nyei eix leiz. Bun yie mbuo gengh zieqv duqv bou nyei eix leiz. Bun yie mbuo gengh haih zaangc meih hnangv meih zeix yie mbuo daaih zaangc meih nor. Bun yie mbuo simv jienv mv sienx zorpc, mv sienx dorngc. Bun yie mbuo faix fim nyei zoux bou nyei mienh, mv zeiz zunc yie mbuo Ziouv, mv baac zoux bou nyei mienh nyunc mbuoqc yie mbuo nyei Ziouv, nyunc mbuoqc yie mbuo Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.